Yeah, still on matter on Wazobia TV. I still dey for Warri, but the area wey I dey so na cinema bus stop, abi? No be cinema bus stop. All right, still on matter. If you dey watch me live for Wazobia TV, my name remain MC Shaggy, comedian, the Federal Republic of Nigeria. You fit just dey. Eh? Na be the question I wan throw for street now. If you just dey do business with Warri person or Warri man or woman, dem come carry the profit wey dey on top, use am run. How their reaction go be? Gbegere, still on the matter. How far, oga? You fit do am? No, I go do any kind of business with any kind of people, even though it go. No, I will not carry the profit, no, but I will make profit on the person head. Person head. Yes. On top of, for Warri guy head. For Warri guy head. Ask am specific on Warri person. Yes. You be Warri guy? No. Where you from? I'm from Enugu State. Which part of Enugu? Kano. Kano. Yes. Kano. Yes. Yes, well, I mean, from 9th Mile, the other side, take the other direction. Me no side, me that area. Quick, na there I take school, na school for Awka now. All bros, what of you, be Warri guy? No, I no be Warri guy. Where from where? I'm from Anambra. Anambra. Hey, Igbo kwenu. Yeah. And these people na dem no. Enugu no sabi, no. Enugu no sabi, Enugu no sabi. Right, but say Anambra, Anambra people dem dey use that salutation play as well. Hey, yo, you come hear dem do like this. Hey, Ekpo, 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 dem come, Gaza. All right, so no matter how Wazobia TV, you can stand say anybody can do business in Warri. Any tribe fit do business in Warri. Warri is a peaceful place. That's just the signal of everything. But there, bros, how far now? You fit shoot any Warri guy here? I have. Aye, eh? Uh-huh. You fit shoot am? Yes. You go shoot am for business, you go go free. Yeah. Oh, if na normal business, yeah, we go do the normal, we go do the normal runs, we go do the normal runs. But you know, for business, yeah, there is cheating, there is gain. Uh-huh. So when you're doing business, you know say two things involved. Your English no dey correct. Just You know say when you do business, African man English correct. Forget. When you say when you do business, eh? You know say when you do business, yeah, two things involved. Either, yeah, I am a boss. Uh-huh. You carry the money. Carry the money wrong. Yeah, you carry the money, go the other side. Or the person cheat you. Uh-huh. But you know, but we now, as Igbo concern, so we no go allow anything to happen like that. Wait, so that another time go dey for the business. Another time go dey for the Wait, how far? You don cheat anybody for this life? Yes, na we dey cheat already. Eh, we dey cheat already. Yes, na business is cheating. All about cheating. It's all about cheating. Yes, na. It's all about cheating. I just say this guy no man say. This guy no normal. Quick, that's all the matter on Wazobia. Oh, so, fire free. Still on wait where? I still dey for cinema roundabout, cinema bus stop. But dem don turn am to roundabout. Before na bus stop im be, but now na roundabout im be now. So that kind thing. No wahala. Quick, then. So I still dey for road now. Bros, good afternoon. Na Wazobia TV be this. Bros, how far, how you dey now? Wazobia, I dey cool. Wazobia TV. I'm cool, I'm cool. How far, how you dey now? Thank God, thank God. How long you don dey for Warri like this? Ah, since my birth now. Very, very. Which tribe you be? I'm Urhobo. You Urhobo person? Yes, sir. Urhobo person? Sure. Abeg, no vex o, bro. Eh? No vex. All right, no vex. You fit speak Urhobo for me now, abeg. Ah, no, I no enjoy. They go enjoy. They don't mind them. Yeah. Speak Urhobo. Mavo. Where you, sir? Ah, that one hard me to answer. Okay. All right, still on the matter. They fit, you sure say they fit do business with Warri person? Why? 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 The hospitality now. Yeah. Very hospitable. Yeah, that is, they fit do business with Warri person. Yes, now. Yes. You sure? Yes, now. You sure? Why? Any can do business now. Once you meet the good person, you do business with am now. Then what of the shit am? Would the Warri boy go gree? No, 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 not possible. Except they no born you here. I no fit shit you. I no fit shit you. You no fit shit you at all. You no gree at all. I no dey. Gbege, that's all the matter. Oh, say, I say, thank you very much. So all the matter. Oh, say, feel it. Bye. Good afternoon, sir. Good afternoon. So na Wazobia TV. They dey watch you live now, so I dey talk to you now. How things now? Things dey fine. How family? Family dey. Confirm, confirm. Abeg do that thing well well o. Ah, we dey enjoy. Do am well well. You dey, I don't, you say wetin? We dey enjoy the expansion. Nothing like expansion. Expansion. How far now you dey now? I dey fine. Dem fit do business with Warri man run. Dem go fit o. You sure? Well well. Dem fit dagbo Warri boy. Dem go dagbo am. Dem fit dagbo am. In many ways. You be Warri guy? I be Warri guy. You don tey for Warri here? Yes o. You sure? One guy just come dagbo us, huh? Eh. He say na from. Eh. He just say mo bring 1,000. He just give us confirm not 18,000 all of us chat. Ah, before we waka from there, the guy don disappear. He give una 18,000. For inside the line. 18,000. Nah, nah, nah. We no know say don load am for plaza. As you flash am on your phone, the thing go show. The next 20 minutes, you no see am again. Wait oh, wait oh, wait oh, wait oh, wait oh. I no understand oh. Hey, Warri. Smartphone oh. No, no, no. The guy give you credit of 18. 18,000. He said, no, he said when you buy the SIM card, Eh? and then confirm am from the network. Say they will give you credit of 18,000. By 6 in the evening, your phone, 18,000 go enter. 18,000 go enter your phone. Just like that. The company na ritualist dem be. About five of us. Now I fly, now I give another five here. Give another five. Then I all of our like Jesus. As we wan make use, I say we just wait 6 o'clock go reach. When 6 o'clock reach, we find the boy for the road. We call the boy. The number you are calling is not eight. Sure say the guy no be Warri boy. Na Warri boy. He still play. Guy don dagbo Warri boy. Okay, Papa wan confirm am now. Oh, yeah, read am. Oh, yeah. Dear customer, you have been activated on. Wait oh. Ah, Naija. All right, still on the matter. I tell you, still on the matter on Wazobia TV. If you dey watch us live here, I dey for Warri area and I dey for Cinema Junction. Cinema Junction. Cinema Junction. You say wetin? Kpoko for Cinema Junction. Kpeke, kpeke, kpeke. Oh, shey, Felix, don touch you there. Baba, I still dey look for the message. That one na Biafra soldier. Na Biafra soldier, I dey show for it. Ah, Buhari go catch this office now. Na catch am quick quick, abi. Ah, you never see am? I don see. Make dem help you look for am. Nobody. Baba buy fowl, fowl run. Baba, na you buy fowl, fowl, fowl run. Come take off. Which one be this? Dear customer, you have been activated on the Get Started promo. You have 18,000 airtime bonus for calls and SMS to all network, valid for 90 days. Please recharge after 90 days for auto renew. Scammer! See how some people dey use name of company take dey fraud people. Una no fit see am now. Na this kind one dey spoil company name. And dem wear their shirt. Dem wear everything. The company, this profile dey with them. Profile dey with them. Profile dey with them. Yes, na. Hey, I don die. No, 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 no. Those are not be all those people wey do that. But we no fit know now. No, no, no fit. Na be the thing. Na those people that dey scam am. The company, wetin dem go do to you? See wetin dem dey. We need to hear this one because sometimes this is a live program. The company, wetin dem need to do be say dem go dey send their something like supervisors enter town. From time to time, make dem dey monitor these agents wey dem put along the streets. Yes. To dey do one work or the other for them. So if, from wetin you dey talk, let me say dem get enough illegal agents wey full here. Dem full town, dem full town, dem full town. I know sometimes when we say we go register our SIM for that place. At the end of the day, go see am say the SIM go dey collect credit, but e no dey, once you just load any card like this, go just collect the credit. But e no dey use am fit take make call. E dey be like that sometimes. Yes, yes, yes. And na be say una need to, yes, they need to look into that very well. Not just, but unfortunately, come here. Other network too dey happen for town. Anything like that. Sometimes you go call, dem say not reachable. Sometimes dem tell you say the money, and you just load 500 just now, just now. You call, dem tell you say you no get credit again. Other problem full like that. I dey use, but most time I just load, dem tell you say I no get credit again. Dem say one bouquet or the other or the other or the other don you pay, and you no dey use anyone. I dey use bouquet because dem go dey call bouquet on top of. E don surprise you? I'm tired. So that be the thing. All right, so the matter on Wazobia. I tell you the question wey I throw today, be say whether dem fit dagbo Warri boy run, and if as I come now, dem dagbo all this man here. Oh, yeah. Abeg, let me tell them say, make una dey watch Wazobia TV, abeg. Make una help me tell them. Anybody wey be say dey put eye for TV, watch Wazobia. Kpokpo, e dey Kpokpo, e dey kpokpo. Any news you wan hear for Warri, come Wazobia. Oh, bros, that one don pass, be careful. All right, so no matter the question I want to get to ask be say, I still dey ask say whether dem fit dagbo Warri guy run. But as una don see am now, dem dabo some set of people run for that place. Unto say which level? Oga, wait, how far, how you dey now? Bros, no Na Wazobia be this. I know, I know. Original na. Confirm, confirm, confirm. You dey watch Wazobia TV? Why not? Confirm. As you dey like this, dem fit dagbo Warri boy run? Original Warri boy no fit dagbo am run. No fit dagbo am run. Na him go even dagbo himself. Na him go even dagbo you, abi? You sure? Sure. Abi make I try am? No, no try am. No, I no try am. I dey spoil, I dey fear you, 'cause the way you wear suit, I know say you no even know man. Just package yourself. Na cold o, na cold, na cold. Na cold cause am, abi? Na cold cause am. Okay, I dey tell you that I like Nigeria, I like Warri now. Warri guy tell you say no wear suit for packaging, na cold make am wear suit. But you know say na Lagos dem wear suit for packaging. Kpeke dey so the matter. Oga, good afternoon. How far you dey? Oh, no be lie you dey so. Which kind me I wan beg you make you dey lie. Me I wan make you talk. See person wey wear dark shade, say dey look for cloth inside dark place. Come, come. How you go take get tomorrow? You go dey say how e dey pain you. Babe, how far, how you dey now? Na Wazobia be this. How far, how you dey? One of the rough, ah, Warri dey fall my hand. Warri dey fall my hand. Bros, good afternoon. Bros, good afternoon. Bros, good afternoon. Everybody just dey run for here like that. Dem dey form big boy o. Dem dey claim say Warri no dey carry last. Dem dey carry last o. How far na? Bros dey busy. How far na, how you dey? I dey. Confirm babe, I know say you go answer me. You no go fall my hand. Okay. Bros, comot there na, your back na hanger. Comot there, ma see road. Oh, how far na, how you dey now? I dey fine. Who you dey gossip for there with now? Na transfer cost. You dey do transfer. What transfer like one five now? Abi? Big babe. Just punish devil. As you dey like this, eh? Make I ask one simple question. Dem fit dagbo Warri person run? E dey happen now. E dey happen like that. I didn't know be this. Dem don dagbo you before? Yeah, no. Dem don scam you? Yes, no. How you feel that day? I feel bad now, but what I go do now? Na you that, na the name be that. You no react? I no react. I just lock up. You just lock up. Like how much? 22,000. Na small money. Yeah, na small money. Na small money. Na all kind big money. My wife name be that. Emmanuel Ifeoma. E be like say this place, dem no. How far, aunty? Aunty, talk now. Tell am say you dey like Dele. E dey tell you say you dey like Dele. Who say you dey like Dele? The babe wey dey your back now. You no let this your handbag dey hit this pikin. Dey carry the handbag well, you know. Kpeke dey so the matter on Wazobia TV. My name remain MC Shaggy. Oh, shey feel like na correct material be this, oga buy am. E good for anything. Use am take sew anything, boxers, singlet, anything. Use am sew pants, everything. Eh? Yes, na use am sew. So you know you wan talk now, abi? Go like you dey hide the quarrel. Kpeke dey the way they hide the quarrel, dodge the quarrel. All right, so the matter on Wazobia. Look, hey. All right, see what you go do for me, eh? You get what you go do for me now? You go do what you go do for me, take. Let me close this show now. Man, close for you. Take. Take it now. Don't do now. So they look me like say you rent house for me. Take. And you dey beg me, ma rent house for you so. Na beg I dey beg you so. You too like quarrel. I don't like quarrel. But I do that, do that. Ah. But I say you do now, you no dey hear. Put am for your mouth now. Beg me, just say, keep watching Wazobia TV. This guy, and I dey run now. Na your sister be this, abi? All right, na two look alike. Same face. Yeah, this one long like. E be like, oh my, na how you call am, idiot? E be like wood wey wear shirt. Leave am. How far, how you dey na talk now? Talk, your yanga too much sef. Ah ah. Worry if you no do FEC, you know say yes no. Which kind of FEC? You no get FEC na. You suppose know. You get that thing. Attire. All this kind of look, you use slow motion, I take dey look film so. Oh my, take na, take am, take am, take am. Oya, just talk am say, kpeke there. Oya, talk am. The kpeke be like laugh. All right, if you dey watch me live, e be like say I go wrap up this edition here because these people, they just dey make me dey laugh. Instead of me to dey make them laugh, I don tire. Where your pikin now? Boy, how are you? Say fine. Like say you want the boy, you corner eye dey look am if he talk. All those kind of children wey dey use eye dey talk to. If you, madam, dem give the pikin sweet now, take sweet, sweet, sweet. Pikin go like, if you collect am, if you collect that sweet, oya just say Wazobia TV, watch out for Wazobia TV. Yeah, talk am. Where auntie? Auntie, come, come help me do this thing, abeg. Let me close the show. Watch out for Wazobia TV, Poco. Yeah, you see how very simple. See how you there? Yeah, it's a confirm sis. Abeg, shop more, you too much. Ah, confirm. All people just stay for my back here. Don't just spread for here. Don't fit do anything.